Kuv zoo siab hawm txog kuv tus Vajtswv Nuj Sis Loob uas yog Sis Laub thiab hawm txog kuv niam nkauj ntxawm yog Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv lub npe zoo kawg nkaus li. Thiab kuv zoo siab txais tos ib tsoom phooj ywg nyob thoob ntiaj teb. Kuv yog Cib Hawj, kuv yog peb niam nkauj ntxawm ib tug ntseeg. Hnub no yog lub 3 hlis vas thib 28 xyoo 2025. Es hnub no kuv xav muab Vaj Lug Kub los qhia rau uas nim no Vam Txawj Phem lossis Vam Ntxawg Xyooj thiab nws pab pawg uas tau khwv tswv yim tawm tsam peb niam nkauj ntxawm thiab tau tsa tes twv lub ntuj. Es kuv yuav qhia rau nej paub hais tias nim no peb niam nkauj ntxawm yeej yog tus uas Mauxes qhia ua ntu zus los tiag no na. Nws tes hauj lwm thiab nws tej ncauj lus ib puas tsav yam yeej nyob rau hauv phau Vaj Lug Kub no. Es nws yeej tsis muab qhov twg los tiam sis qhia rau nej paub hais tias nws yog tus Vaj Ntsuj Plig uas tshoov cov cev lus siab sau. Ces hnub no nws rov qab los ua nws tes hauj lwm ces nws los hais nws cov qub lus thiab ntawd ib yam li tej zaub tej mov uas nws ua tau ib co zaub mov cia zoo lawm nws los rhaub cov qub zaub qub mov ntawd noj xwb no na. Es nws yuav tsis los muab ib co tshiab, nws tsis los ua ib co tshiab no na. Es thiab nej tsis paub txog Vajtswv lub tswv yim kev txawj ntse na, es kuv yuav coj nej mus qhia Vajtswv lub tswv yim kev txawj ntse es kom nej tsis txhob vam vam hais tias ntshe nyob nyob es yuav nqis ib tug niag dawb paug es muaj muaj hwj chim es poob nthav saum ntuj los es nej mam li ntseeg no na. Vajtswv lub tswv yim, Vajtswv twb tsis tau sau li ntawd hauv phau ntawv no ne. Es nej yuav tos dab tsi, es nej yuav cas ntsib tus ntawd no mas. Vajtswv tsuas hais tus es txo txo hwj chim xwb es thiaj li muab piv rau lub noob zaub thiab nim no piv rau tus nees luav xwb ne. Es kuv coj nej mus saib nyob rau ntawm uas nim no 1 Kauleethaus tshooj 20, thov txim, 1 Kauleethaus tshooj 1 nqe 25 mus na. Es kom nej pom hais tias nim no Vajtswv lub tswv yim kev txawj ntse nej yeej paub tsis txog tiag no na. Nyob rau ntawm 1 Kauleethaus tshooj 1 nqe 25 ntawm no nws twb hais li no ne, nws twb tias, rau qhov Vajtswv lub hwj chim uas neeg xav hais tias ruam no tseem ntse dua neeg lub tswv yim no na, thiab Vajtswv lub zog uas neeg xav hais tias tsis muaj zog tseem muaj zog dua neeg lub no na. Ces niaj hnub no tes hauj lwm uas peb niam nkauj ntxawm ua thiab tej ncauj lus uas nws hais na nej xav hais tias no ruam no na, thiab tsis muaj zog no ntag. Qhia rau nej paub li no na, nej twb tsis paub Vajtswv lub tswv yim na. Thiab nim no nqe 26 thiaj tias, cov kwv tij, nej ua tib zoo xav thaum Vajtswv hu nej los ntseeg, nej yog neeg zoo li cas no na. Raws li neeg xav, nej cov tsis muaj pes tsawg leej txawj ntse, tsis muaj pes tsawg leej muaj hwj chim thiab tsis muaj pes tsawg leej ua nom ua tswv no na. Es nim no qhov no ces twb yog cov uas nim no tsis muaj zog uas nej saib tsis taus xwb tiag. Ib yam li nyob tom Mathais tshooj 22 tod na, es cov neeg muaj hwj chim twb tsis kam los ne. Cov xib hwb thiab cov neeg muaj hwj chim es cov ntawd yog cov tau daim ntawv caw os. Ces nim no tus twg los tus yeej tsis kam mus noj Vajtswv tus vaj ntxwv ntawd rooj mov li ne, ces thiaj li vaj ntxwv thiaj li chim ces thiaj li mus hu tom kev kom cov neeg uas no txom nyem thiab lov ceg dig muag ntawd kom lawv tuaj noj Vajtswv vaj ntxwv rooj mov xwb ne. Ces peb cov no ces peb yog cov ntawd lawm, ho nej cov uas no niaj hnub khav niaj hnub cem no ces nej yog cov raug caw lawm, nej tsis kam mus na. Ces thiaj li thwj li qhov uas ntawm nqe 26 no, ces peb mus rau nqe 27 thiaj tias, tiam sis Vajtswv xaiv yam uas neeg xav hais tias ruam kawg nkaus hauv lub ntiaj teb no, kom cov neeg txawj ntse txaj muag no ne. Thiab Vajtswv xaiv yam uas neeg suav hais tias tsis muaj zog hauv lub ntiaj teb no, kom cov neeg muaj zog poob ntsej muag no ne. Ces nqe 28 thiaj tias, Vajtswv xaiv tej uas neeg thuam saib tsis taus, xav hais tias tsis tseem ceeb, kom tej uas neeg xav hais tias tseem ceeb puas tsuaj mus no na. Twb yog zoo li niaj hnub no nej xav tias peb niam tus niag muaj muaj mob ntawd ces yog niag niam ntiav thiab yog niag me nyuam tsaub, mas ub nej mas txawj txawj cem kawg os. Tus uas yuav sau ntawv cem, sau ntawv thuam li cas los muaj, ho tus yuav cem li cas los muaj. Ces qhia rau nej paub hais tias nej tsis paub Vajtswv lub tswv yim kev txawj ntse tiag li no na. Nej txhob xav tias nej yuav tsis poob ntsej muag no. Txhua yam uas nej ua nej yuav poob ntsej muag thiab yuav puas tsuaj mus xwb no na. Nqe 29 thiaj hais tias Vajtswv ua li no kom tsis muaj leej twg yuav muaj cuab kav khav tau li no na. Nej puas paub li ntawd na? Vajtswv ua li no thiaj tsis muaj leej twg khav tau no na. Es nej twb paub tsis txog Vajtswv lub tswv yim, puas yuav nyob nyob es puas yuav muaj ib tug es cia li nqis nroos saum ntuj los es tib tug ci ntsa iab dawb paug es kom nej luag ntxhi thiab nej tus twg los tus xav mus ntseeg no na. Tiam no Vajtswv yuav los lim tib neeg na. Es Vajtswv nim no thiaj muaj raws li nyob tom es Malakis tshooj 3 es no nqe 2 thiab nqe 3 tod hais na, thiab nqe 5, nqe 6 ntawd na, nws yuav los muab es nim no cov tshuaj zawv khaub ncaws los zawv xwb os, thiab yuav muab nim no ib yam li hlawv, muab cov nyiaj kub es no hlawv hauv lub yeej vub tawm los seb yog li cas mas nej puas paub mas. Yuav muab nej lim es nej yog nim no cov neeg zoo tiag tiag mas luag thiaj yuav nej xwb os, nej tsis txhob xav tias ntshe nej yuav yooj yim no na. Qhia rau nej paub li ntawd os. Ces nim no kuv yuav coj nej mus nyob tom es Ob Kev Cai tshooj 18 nqe 15 mus xwb na, rau qhov tsis muaj sij hawm ntau thiab, thiab siv sij hawm no ntau ces peb nyeem kiag lub ntsiab xwb thiaj li hais tias, tus Tswv yuav xaiv ib tug hauv nej haiv neeg los ua tus cev lus ib yam li kuv no na. Nej yuav tsum mloog nws lus no na. Ces nim no qhia rau nej paub hais tias nim no cov lus no twb yog Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv hais rau Mauxes sau no na, ces sau txog peb niam nkauj ntxawm tes hauj lwm xwb no. Es qhia rau peb paub hais tias no nws yuav los rau hauv nim no nws haiv neeg no na. Nqe 16 thiaj hais tias, hnub uas nej mus rau ntawm roob Xinais, nej thov kom tus Tswv tsis txhob hais lus rau nej thiab tsis txhob pub nej pom tej nplaim taws uas tus Tswv nyob hauv ntxiv lawm no na, rau qhov nej ntshai nyob tsam nej tuag no na. Ces peb niam nkauj ntxawm yeej yog tus nplaim taws xwb no na. Peb niam nkauj ntxawm yog tus uas nyob hauv nplaim taws. Nws thiaj yog tus uas nim no nyob tom Khiav Dim tshooj 3 nqe 2 es nws thiaj yog tus thaum nws los hu Mauxes los ua tus cev lus na es nws thiaj li es tsob ntoo cig plaws tiam sis tsob ntoo tsis kub hnyiab na. Nws twb yog tus es no los hu Mauxes es yuav coj peb cov pog koob yawg koob lawv los mus, kom lawv tau los mus nyob lub teb chaws av rog thiab zoo qoob na. Tiam sis twb yog lawv nim no tsis mloog lus thiab lawv mus tsis tau txog ntawd os. Es yog no peb tiam no yog peb mloog Vajtswv lus ces peb thiaj yog cov yuav mus txog no na. Qhia rau nej paub li ntawd. Ces nim no nqe 17 ne nws thiaj hais tias, tus Tswv hais rau kuv hais tias, yeej yog li lawv tej lus thov no ne. Ces no yog Mauxes os, ces tus Tswv yog tus teb os, thiaj teb hais tias yeej yog li lawv tej lus thov no na. Ces tiam no ces peb niam nkauj ntxawm thiab peb tus Vajtswv Nuj Sis Loob yuav los ua vaj ntxwv ces nkawd thiaj li tsis nyob hauv cov nplaim hluav taws lawm no na, thiaj los yug muaj roj muaj ntshav, es thiaj muaj raws li nyob tom es nim no Henplais tshooj 2 es nqe 14 es thiaj hais tias, vim kuv cov me nyuam los yug ua neeg muaj roj muaj ntshav ces kuv yuav los yug muaj roj muaj ntshav ib yam li lawv es kuv thiaj li los rhuav tau txoj kev tuag kom puas tsuaj mus no na. Es kom qhia rau nej paub li ntawd na. Es peb niam nkauj ntxawm yeej yog tus no tiag tiag no. Ces nim no nqe 18 thiaj tias, kuv yuav xaiv lawv haiv neeg ib tug los ua tus cev lus ib yam li koj no ne. Cov lus no twb yog hais peb niam nkauj ntxawm cov lus kiag ne, twb yog peb niam nkauj ntxawm cov lawm no na. Es yuav xaiv ib tug los ib yam li Mauxes no na. Kuv yuav qhia kom tus cev lus ntawd piav kuv tej lus txhua los rau sawv daws no ne. Ces hnub no peb niam nkauj ntxawm thiaj li rov qab los ces nws thiaj los piav nws cov lus rau peb sawv daws no na. Ces nws los ib yam li cov zaub mov uas nws ua cia lawm es nws los rhaub nws tej qub zaub qub mov noj xwb no na, tsis yog yuav ua ib co tshiab no na. Nqe 19 thiaj tias, tus cev lus tuav kuv lub npe qhia rau sawv daws no ne. Yog leej twg tsis ua raws li tej lus uas nws hais, ces kuv yuav rau txim rau tus ntawd no na. Ces no hnub no yog peb niam nkauj ntxawm, nws thiaj li los, nim no tus cev lus ntawd thiaj los tuav nws lub npe no, thiaj tias tus cev lus tuav kuv lub npe qhia no rau sawv daws no na. Es nim no nyob rau tom Yauhas ne, Yauhas tshooj 16 nqe 26 twb hais tias, thaum txog hnub ntawd nej yuav tuav kuv lub npe thov Leej Txiv no ne. Ces hnub no peb sawv daws yeej tuav peb niam nkauj ntxawm lub npe thov peb tus Vajtswv Nuj Sis Loob tiag. Es thaum ub mas nws ua lus piv txwv xwb, tiam sis mas hnub no nws ntawm nqe 25 ne, nws twb hais tias no nws tsis ua lus piv txwv lawm, nws yuav los qhia qhov tseeb tseeb lawm xwb no na. Ces hnub no peb niam nkauj ntxawm thiaj los qhia qhov tseeb tseeb thiab peb thiaj li tuav nws lub npe thov lawm xwb no na. Qhia rau nej paub li ntawd na. Es nqe 20 na thiaj li hais tias, tiam sis yog ib tug cev lus twg lam tuav kuv lub npe qhia ib yam dab tsi uas kuv tsis tau kom nws hais no na, thiab tus cev lus uas lam tuav lwm tus vaj tswv lub npe qhia yuav tuag no na. Ces yog nim no tus cev lus, nim no nws, peb niam nkauj ntxawm tsis tau kom nws qhia na, es nws mus hais nws lus xwb na, nws ces nws yuav tuag no os. Nqe 21 thiaj tias, nej yuav paub hais tias tej lus uas tus cev lus hais tsis yog tus Tswv tej lus no na. Nqe 22 thiaj tias, yog tus cev lus uas tuav tus Tswv lub npe hais tias yuav muaj ib yam dab tsi, tiam sis yuav muaj ib yam dab tsi tshwm los tiam sis tsis muaj dab tsi tshwm raws li nws hais ntawd, tej lus ntawd tsis yog tus Tswv lus. Tus cev lus ntawd nws hais nws xwb, nej tsis txhob ntshai nws no na. Ces peb niam nkauj ntxawm thiaj yog tus hais lus tseeb os. Nws cov lus pov thawj nyob ntawm Nyiaj Ntxawg Tsab tshooj TV na. Tej ntawd twb tshwm tas peb twb paub tas lawm no na. Thiab nws hais tias Donald Trump yuav rov qab tau ua no no ces Donald Trump twb tau lawm tiag no. Ces peb niam Nkauj Ntxawm thiaj yog tus hais lus tseeb no na. Qhia rau nej paub li ntawd hais tias no peb niam Nkauj Ntxawm yeej tsis yog tus no nej hais nej yuav twv nws npaum ub npaum no no na. Ces kuv coj nej mus nyeem ib qho nyob rau tom tes hauj lwm tshooj 3 nqe 22 thiab 23 ntawd no na, nws thiaj hais li no, nws thiaj hais tias, rau qhov Mauxes hais tias tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv yuav tsa nej cov ib tug ua tus cev Vajtswv lus ib yam li nws tsa kuv, nws tau tsa kuv no na. Nej yuav tsum mloog txhua yam uas nws qhia rau nej no na. Ces nim no yog nej muaj pob ntseg na, nej yuav tsum los nrog peb mloog li nws cov lus xwb os. Ces nim no tsis txhob ua li qhov nim no nej lub siab nyiam no na, yuav tsum ua li Vajtswv tus uas no Vaj Ntsujplig lub siab nyiam xwb no na. Nws thiaj tias, yog leej twg tsis mloog tej lus uas tus cev Vajtswv lus ntawd qhia, Vajtswv yuav muab tus ntawd tshem tawm ntawm nws haiv neeg mus, thiab tus ntawd yuav raug kev puas tsuaj no na. Ces nej txhua tus uas yog xib hwb lossis yog thawj coj na, nej tsis mloog tus Tswv lus mas nej yuav raug kev puas tsuaj xwb os. Ces nej tsis txhob cia siab tias niaj hnub no nej lub qhov ncauj cem phem npaum li cas ces nej yuav tau zoo li lub voj hlua yuav zawm nej ceev npaum li ntawd ib yam li nyob tom nim no Paj Lug tshooj 18 es nqe 7 ntawd hais no na. Es qhia rau nej paub os, rau qhov nim no txawm yog nom yog tswv los yeej tsis paub no na. Ces phau ntawv no yog peb niam Nkauj Ntxawm phau os, ces nws thiaj paub xwb no. Es nim no twb hais nyob rau ntawm 1 Kauleethaus tshooj 2 es no nqe 7 ntawd mus rau nqe 8 ne, nws twb hais li no ne, nws hais tias, tiam sis kuv qhia Vajtswv lub tswv yim uas nyob nraim nkoos tsis muaj leej twg paub no na. Ces peb niam thiaj li paub Vajtswv lub tswv yim uas nyob nraim nkoos xwb lauj. Es nej, peb neeg ntiaj teb no yeej tsis muaj leej twg paub Vajtswv lub tswv yim uas nyob nraim nkoos na. Es thiaj tias lub tswv yim ntawd Vajtswv twb npaj tseg rau peb thaum uas tsis tau tsim lub ntuj, lub ntiaj teb no lawm no na. Vajtswv yeej npaj los ntev lawm, tsis muaj leej twg paub li lawm. Es nqe 8 thiaj hais tias, cov nom tswv uas kav lub ntiaj teb no yeej tsis muaj ib tug paub lub tswv yim ntawd no na. Yog lawv paub lawm, lawv yuav tsis muab tus Tswv uas muaj hwj chim ci ntsa iab ntsia rau saum ntoo khaub lig li no na. Es nim no txawm yog nom tswv los yeej tsis paub no na. Ces no twb yog ib yam li thaum Vaj Ntsujplig nyob hauv Yexus na, es no Vaj Ntsujplig twb yog tus uas Mexiyas es no Yexus yog lub tsheb rau Khetos tsav ua hauj lwm xwb es tej txuj ci thiab tej txuj ci tej no lus ntawd ces twb yog Vaj Ntsujplig hais tawm hauv Yexus los thiab tej txuj ci ntawd twb yog Khetos kom no Yexus ua xwb, tiam sis nej tsis paub na, nej tsuas pom lub tsheb zoo nkauj xwb, nej tsis paub tus neeg tsav lub tsheb ntawd no na. Thiab nej pom ib lub tsev zoo zoo nkauj, tiam sis nej tsis paub tus neeg ua lub tsev ntawd no. Ces txhua yam nim no nej thiaj li muab rau Yexus tag nrho, ces nej tsis lees Vaj Ntsujplig no na. Ib yam li thaum ub es no twb yog Vaj Ntsujplig coj Yexus ua tes hauj lwm ntawd los nej twb no yog cov uas Falixais thiab Xadukais thaum ub ntag. Nej thiaj muab es no Yexus tsim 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 es Yexus ua qhov zoo xwb los nej hais tias nws ua txhua yam ces nej hais tias yog txhaum nej tag nrho no na. Ces tam sim no nej yog lawv cov xeeb ntxwv os, nej thiaj rov qab los tawm tsam peb niam nkauj ntxawm no na. Qhia rau nej paub li ntawd os, yeej yog li ntawd tiag tiag no na. Ces kuv coj neb mus rau tom uas nim no 2 Yauhas na, 2 Yauhas mas tsis muaj tshooj os, tiam sis muaj nqe xwb no na. Ces 2 Yauhas tshooj, tsis muaj tshooj os, yog nqe xwb thiaj tias 2 Yauhas nqe 1 na, nws thiaj hais tias, kuv uas yog ib tug txwj laug, kuv sau tsab ntawv no xa tuaj rau tus poj niam uas raug xaiv lawm thiab nws cov me nyuam uas kuv hlub no na. Tsis yog kuv tib leeg thiaj hlub koj xwb, tiam sis peb txhua tus uas paub qhov tseeb puav leej hlub koj no na. Ces qhia rau nej paub hais tias nim no tos peb niam muaj, nws muaj tsib tug me nyuam na, es no muaj peb tus tswv thiab ob tug tub tim khawv los nim no nws yeej yog ib leej niam es nws thiaj li yug tau lawv cov no no na. Yog thaum ub ces Malis ces Malis tsuas hnov no hais Yexus xwb ne, tsuas hnov hais Yexus xwb es nws muaj cov kwv lawv tsis teev rau hauv ntawd thiab tsis yog yuav los tuav lub meej mom ntawd os. Tsuas yog Yexus tib leeg thiaj, Vaj Ntsujplig thiaj siv Yexus xwb, ho cov ces yog lawv siv ua cov tub txib ntawd lawm xwb no na, ces tsis yog cov muaj hwj chim os, tsis yog tus nrog tus tswv no na. Ces zaum no es peb niam nkauj ntxawm nws thiaj li yug ob tug tub tim khawv ntawd. Qhov nws yug ob tug tub tim khawv ntawd mas es yog Eliyas thiab Mauxes no mas, ib yam tias no neeg siab siab phem li tam sim no koj thiab nej pab pawg na, ces no nws yuav cov uas niam txiv ib plab yug xwb thiaj tsis ntxeev siab rau nws no na. Ces no thiaj yog tus poj niam uas, tus poj niam no ces txhais hais tias nws muaj txiv thiab nws muaj ntau tus me nyuam no na, thiaj li yog tus poj niam os. Ces tsis yog ib tug nkauj xwb no na, ces tus nkauj xwb no ces thaum ub yog Malis no ces twb yog Vaj Ntsujplig xeeb Yexus rau hauv es no Malis thiab ne. Nej mus nyeem mas, Mathais tshooj 1 nqe 18 na. Tsis yog Malis lam muaj, ntawd twb yog no lub cev uas no Vaj Ntsujplig yuav siv ntawd los twb yog Vaj Ntsujplig tsim rau Malis yug thiab na. Es yeej muaj ua ntu zus ib yam li kuv twb piav piav ua ntu zus los lawm os. Thiaj li muaj nyob tom Henplais tshooj 10 es nqe 5 tod ne, thiaj hais tias thaum Yexus Khetos yuav los rau hauv lub ntiaj teb no thiaj li hais tias no lawv muab tsiaj tua tsis haum tus Tswv siab na, ces no lawv thiaj npaj ib lub cev rau no Vaj Ntsujplig na. Ces no lub cev ntawd yog lub cev uas yuav los theej cov txiv neej lub txhoj no na. Es thiaj zoo li nyob tom uas nim no Khiav Dim tshooj 29 nqe 39 na, es thiaj muaj tus yaj theej txhoj yav sawv ntxov thiab muaj tus yaj theej txhoj yav tsaus ntuj no na. Yexus thiaj yog tus theej txhoj rau yav sawv ntxov, ho peb niam nkauj ntxawm thiaj yog tus yaj uas yuav muab theej txhoj rau yav tsaus ntuj no na, ces thiaj yog tus uas yuav los thaum kawg no na. Es qhia rau nej paub li ntawd os. Ces kom nej paub hais tias nim no tus poj niam no ces tsis yog tus nkauj xwb lawm no, yeej yog tus muaj txiv thiab muaj me tub me nyuam no na. Nim no lub sij hawm mus ceev kawg nkaus li, ces no peb mus rau nqe 2 ntxiv thiaj tias, rau qhov peb twb kawm Vajtswv txoj lus uas yog qhov tseeb ntawd rau hauv peb lub siab lawm. Txoj lus ntawd yuav nyob hauv peb lub siab mus ib txhis no na. Es nqe 2 thiaj li hais tias, Thov Vajtswv tus uas yog peb Leej Txiv thiab Yexus Khetos tus uas yog Leej Txiv tus Tub pub txoj hlub, kev hmov tshua rau peb, kev hmov tshua thiab kev thaj yeeb rau peb. Thov kom tej ntawd yog peb li los ntawm qhov tseeb thiab txoj kev hlub no na. Es nim no yog peb cov uas kawm no peb thiaj paub qhov tseeb xwb os, thiab peb thiaj khaws Vajtswv cov lus xwb no na. Es nim no qhia li no rau nej paub os. Ces nim no kuv yuav coj nej mus, es twb yog muaj li no thiaj li muaj tus Adas uas, nim no tus Adas thib ob ne, kuv coj nej mus kawm tus Adas thib ob nyob rau 1 Kauleethaus tshooj 15 es nqe 45 na. Thiaj li hais tias, Vajtswv txoj lus hais tias Adas yog thawj tug uas Vajtswv tsim thiab Vajtswv rau siav rau pa kom ciaj sia no na. Tiam sis tus Adas uas los saum, tus Adas uas los, tiam sis tus Adas uas los thaum kawg yog tus uas pub tau txoj sia rau neeg no na. Ces tus Adas uas no Vaj Ntsujplig thiab peb tus Vajtswv Nuj Sis Loob nkawd tsim na, nkawd tshuab pa rau na, tus ntawd nim no nws pub tsis tau txoj sia rau neeg os. Tiam sis peb niam nkauj ntxawm nws yog tus uas pub tau txoj sia rau neeg no na. Ces nqe 47 thiaj tias, thawj tug Adas yog Vajtswv muab av puab, tiam sis tus Adas ob yog los saum ntuj ceeb tsheej los no na. Ces no peb niam nkauj ntxawm yog tus Adas ob os, tus Adas ob uas no los saum ntuj ceeb tsheej los no na. Es nqe 48 thiaj hais tias, neeg ntiaj teb zoo ib yam li tus uas Vajtswv muab av los puab, tiam sis neeg qaum ntuj zoo ib yam li tus uas los saum ntuj los no na. Es hnub no nej pom peb niam nkauj ntxawm ces nej thiaj li xav hais tias tus niag me me thiab tus niag muaj muaj mob na, es nej thiaj li saib tsis taus na, tiam sis nej tsis paub Vajtswv lub tswv yim os. Es nws yog neeg qaum ntuj ces nws thiaj li los txhais tau Vajtswv txoj lus thiab nws thiaj li coj txawv neeg qaum ntuj no na, coj txawv neeg qaum ntuj. Es nej tsis paub es nej yog neeg ntiaj teb ces nws phem rau nej dhau lawm no na. Tiam sis nyob rau ntawm peb no ces tsis tau phem rau peb os. No Vajtswv twb hais nyob tom es no Yauhas, tsis yog, tom uas no Tshwm Sim tshooj 3 es tod ne, nws twb hais tias nws cem tus uas nws hlub xwb no na. Tshooj 3 nqe 19 mus na, nws twb tias, kuv yeej cem thiab ntuas txhua tus uas kuv hlub. Yog li ntawd nej yuav tsum muab siab rau ntseeg thiab tso plhuav nej tej kev txhaum tseg no na. Nej sim mloog seb, kuv yuav sawv sab qhov rooj nraud thiab khob. Yog leej twg hnov kuv khob thiab qhib qhov rooj rau kuv, kuv yuav los hauv tus ntawd lub tsev. Kuv yuav nrog nws noj mov, thiab nws yuav nrog kuv noj mov. Kuv yuav pub tus uas kov yeej nrog kuv zaum ntawm kuv lub zwm txwv no ne, ib yam li kuv Txiv kom kuv los nrog nws zaum ntawm nws lub zwm txwv no ne. Yog leej twg muaj pob ntseg cia li mloog tej lus uas Vaj Ntsujplig qhia rau cov ntseeg no ne. Es Vaj Ntsujplig no nws Nws yog nws tsis los ua neeg nws ua cas qhia rau cov ntseeg mas. Nws yeej los yug ua neeg lawm nws thiaj li qhia tau rau cov ntseeg no na. Es qhia rau nej paub li ntawd os, es kom nej paub hais tias tej no yeej muaj tiag tiag li no na. Es peb mam sib ntsib os, tseem yuav siv sij hawm tuaj muab Vaj Lug Kub rau nej no ntau thiab no na. Ntshe nej tsis xav mloog xwb tiam sis yog nej qhib pob ntseg nej yeej yuav to taub no na.